Selani bisi yang mahanya. Selani bisi itu tulis semua lagi. Kita boleh kerja selagi ini dalam continuous slogan, oke? Terus bagaimana? Kita ini letak lagi. Terus lagi kan ini tu. Langsung piro hai hasite hak kotoni syahna naik pasanai kapani takute pusondro kotno ojaro langsung jeng ojaro paisa puja astaboni yang south paisa hak doktin kala paisa jeng pakistan dan kenora paimangna kisah salsikang kisah saldomoi tabo ka haste kana gino ungtok halo boma hai ingitong Nortono Saimono Salgoromoi Hasli Tibasarok Sakbaikani Mani Kokno Town by Sinai Town Nukli Baika Hambakanai Abunti Salkolok ni Chobak Tomoni Salkolok Chobak Hai Tomoni Yagulobo Taklai ni Bisi Hangai Masno Belekino Abunti Tu Kalemani Hai Kebakonga Pati Munoro Pukimaknan Tanengke Taklai ni Jamatsi Kochamatmik Anto Munismi Je Suitane tuye hai ka roman form tuye kokor ni dikhai tambai sine abunti jinjal onganismi kama hasibo abunti tu kholai tongo ti basa tu sinte hapang ni phaisinga de mogol jai de jaka ngon ba omai pati tongo san thaka o pati mungka omai no rakhaimono haste hapang khai ka khorsa borokno khai bagi rika te at hayo nono nini mung khai re pano nini musukte ni mungsa samuk khai me omai pati mu hengi tokha abun rubina hasin ti basa jotono khat pisa khat duga sal kor rumai norok nudi man kha social media bisinte kabang student rok khang tongo jaga student rok bangma top kha jaka butok khai jaka bangma sobre jaka tong kisani bisinte choba khela thakaniwo khorang kisana thaniwo baithani manthai sokte ti choba khani bangma tong kosong je innocent tamnai una tayakri majakri omhai reng semne rakno romjaka bujaka topjaka koma mai nam bedor lukna oro kama kok tongo bisingo kok bijak hai ke ba bisingni pher kama thengrang chimi chengki kama oro kama kok tongo hai kono tini obahino umtang halgo jom hai tung khlai tongoni tini kok roni mani kok sitai bisiko rome hapani kok ni gosi na taka hapani kok ni gosi na haja kon taboko strike ke borom takya thanang pinang joto jagano omhai khaje tongo office ni habano ki sitani spi chengai rungnogo thengrang chimi chengai kama juda habano te joto jagano kok borokno jagai tongoni kok tini reng srna smia tabuk ni joro to kabangma maximum reng srna pro odon ti coba khai tongo tamike reng srna pro anjumno nani tiye abo saise nan bagene borok coba khai tongo kewa tabuke reng srna smia norok nugi makna mangpri ni bisite kabangma reng srna ni maparo ba thai thiyo kabangma ok borokno roman chitbe goswinani coba khai mani tamon na ting taba astomali ab busno bas sakro saimano tini tangkai roman speak of language bari kokolok coba address ke roman speak of coba khasinte sal koromai sangarap ni bisinte coba khai phemani yagulo borni san mungno gos yamoi ana pinang khaijak mani komti khadwa phmati bangma yang tur tur jonor mangpli phmani chak tongai or bangma hasni sikreng smi chengai bangma reng bangma hodani ajri dopani tiprasani bangma sikreng reng yang phaisa koja tamke kok borok ni final solution roman site by final solution rani kok borokno gos mazapon japan ke khamno final solution rani bagene tini bangma yang tur tur mangpli phmani chak tini saltani bagi bolo sidin jamon san chayo kama asu sobat khainai to amang pleno ko phmani thagi tongo tabu tur tur yang mugi bang bisa mangpli bisa phmani chak nai takde bugusong chung ojaro phaisa bika norok saimano romantic ko borok joba de panda songjana yongka ko borok people ko borok ngoni tabo chung sainai sini borni mothani chairman tini bornang sikirong norok joton borno saimano rutap kurang hasino salko romai ko borni bai joba khaitongo ko borok ti ko borno hayu kotorok kwarna bagai ko borno siniguna bagai kwangma tal bilte podri pala te sinai samukhai tongo tini bornang sa bikas derma chembo kisa ko sanai saat ini to Simon kesang ko berhenti kemas salko kami kerja temani salga tal bisa sekarang kiri kemas sebenarnya kemas coba ke temani ayo no juara nuka kemas kanan kiri kerja kena san nomor 6 batse itu ulta coklat jaga kanan kiri kerja kan omni paitha ko nero ko tabok coba kanan lagi angkot ka apa cakap si kiri rok salko kami kerja teman kiri om bunti utam sana musuh rumah ini nanti kaisa bosong ni sih muka box ini box sekali hingga kai bosong ni sih ha kayu mau kemana borok tunggu bosong tunggu bong ni ha tunggu dia bah ha tunggu kan kok kuruni bagi pergi sini musik tapi awal bagi tu kok kaci ni sini macam nak kotorku tapi nanti 1979 tu kok borok no dia jorabo juga raja ni state official language ini yasak zakha yasak zak manu ulo dini jorati bisi ini almost 43 years 44 years ini
Tabu Kanose, Pog Borono, Bosch, we take a day, Abono Tapo, the guy to break Haklayo, about that is Tambaket, Pog no, Mutamokan, Sujarna Bonago. Okay, Sujarna Nakakan, Abono to Saya meeting samsak. Logo khor mahakenang jibrao chini je baishin je borok to borok saka borok thangdi nai Tripura Board of Secondary Nok nuki matna yango kabang matni hasni situn smi singi kabang mat hasni borom gunang takut okra sakla borom gunang report kasa pejak tamke kasyo nahamung sal kodumai kok borok tin mani kokno halang pina hai kiba jai krik hai jagi tongmani abna final solution ni abna final kusa kle nok saiman tongo sal kodumai hasni je singnai rok coba khai tongmani ma sak nai no bolta kle no sato pita ke ba rofes sopra khaine kabang ma chokrop jagi tongmani apati murok kha dumani kunubi ba man kubai manya tapho jate siring sara haponi khati musa kokpil kere haini bagi tini oro sitting demonstration borok asuk laikha chungchai tunai noknam payasa borok ni kharangti samani hakeba borok hapong tam kok sanai hakeba samia tini oro bo mantri phai borbai male phene boni khatmani kokno boni samno sukun chaitungno sinti prasa hampe mantri hakeba education minister hakeba hasri chief minister sabo phai su samia chungchai tunai borok ni kharangti samano log lu borok ni jakun thani chung tisai pungani te haste hapen thani boni samno no telangai borok ni samno ti prasa ni samno no patna thani bagi sing chini mangkuli bisi chaitunai abni bai norok Saya pasak manjui sampai kering itu.